Ay, pisyon ika talaga, Rodolfo. Ana oras pa, hindi pa ika nagmamata. Amo iton pagparatal-ab mo. Ngwan, amo iton pinagsasasagap mo ngwan. Ito kanamasan mo sa inom. Da na kita pinag-aablong, ngwan, mudto na naman ikang migmatang marabyay ka. Wala ta ako siton ta pagbabagton ta ika kadi mga ugasan ngwan. Marabyay ka, di pa ikaw nagbubuhat, ha? Di ka siton bubuhat. Tara, Rodolfo, di talaga ika migbuhat. Da, supog talagang masungkol ika. Pakonsumisyon ika, kulog ika sa payo. Da na kita pinagsisiba, nagparatatal-ab pa ika. Ngwan mudto na ikang migmatang palamaw-lamaw pa ika. Siram ka buhay mo, Rodolfong mailtor na lugod ika, Rodolfo. Biyo na ako kanimo, Rodolfong ginugurugol, ngwan, di talaga ika siton bubuhat. Kulaton mo pa talagang magkawarak ini ngamin na ugasan sito lawas mo. Mapisyon ika. Biyo na ako kanimong inuya man, Rodolfo, dalian mo na bumuhat na kita kung idi talaga, migkalbaryo na naman kita sa ading una duwa. Dali-dalian mo na, Rodolfo. Biyo na kita sa ading paragal kaluluto. Ika, sito nagpapasiram-siram pa ikang marabyay ka sa paturog-turog. Ay, Rodolfo, lintan ako kanimo, susuwayan ta na talaga ika. Bumuhat na ikang mapisyon ika. Patakan ika. Bumuhat na ika, dalian mo na. Migbuhat na baga ako, gumlang orag mo man kaya talaga sa pangkastigo, ay.